Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rero. Chavi CMC na Gagash mfana wa Power va tlhaveka hikokwalaho ka risimu ra Revonia leri nga ta huma eka album ya HIV Makhense leyi nga ta huma hi siku ra 27 Nhlangula kwala ka lembe ra 2023, naswona album leyiwani yi thyiwe leswaku ri Gagash. Hi ta tsundzuka leswaku ri kwala ka lembe ra 2023 a ku ri na huwa eka swiyenge swa mabulu hi timhaka ta le Revonia. Se HIV Makhense eka album ya vona ku na risimu leri nga thyiwa leswaku ri Revonia, naswona hi rin'wanyana ra tinsimu leri nga ku kokeni ka rinoko ra vanhu ku fana na risimu ra Gagash na rona ri le kokeni ka rinoko ra vanhu va na torha ku la tatwa leswaku kahle ko la ku humelela yini eka tinghoma letimbirhi. Se hi voni Chavi CMC a tlhaveka a fika a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook a tivisa leswaku ri na yena hi siku ra 28 u ta humesa risimu ra ku famba ri ri roxe, hambileswi swi tikomba ku ingaku ko va ndlela yo promota album ya HIV Makhense. Hi ta tsundzuka leswaku ri hi nkarhi lowu ndhawu ya le Revonia a yi ri emahungwini swinene, Chavi CMC na yena a ri emilon'wini ya vanhu. Se yo mhaka hi vona a fika a tsala leswaku ri na yena hi siku ra 28 u ya humesa risimu ra ku famba ri ri roxe. Laha hi nga vona G1 na vona va fika va angula va tsala leswaku hambi Gagash a nga ka title track u lo hwi. Hi ndlela yin'wana va kombisa leswaku ri Chavi CMC swi tikomba ingaku u khumbeki ngopfu hi risimu ra Revonia. Kasi hi voni Gagash na yena a fika a angula eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo endzhaku ka loko G1 va ta va tivisi leswaku ri album ya vona yi ta huma hi siku ra 27 Nhlangula kwala ka lembe ra 2023, naswona va tiyisisa ku vula leswaku ri va lava ku hi gavela tale Revonia. Laha Gagash a nga fika a kombisa leswaku ri ma lava ku bukiwa kumbexana mo endla hi ku rhandza ke. Hambi swiritano hi ta va hi langutele ku va hi tatwa leswaku ri HIV Makhense vo lo hi khomela yini ta Revonia ke. Leswi hi la ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya Gagash.